Muaj ib tug neeg muaj nyiaj nyob nram nroog, nws tau nce mus rau pem toj siab. Muaj ib tug me nyuam yaus tuaj nug nws hais tias, tus tij laug, kuv xav muaj nyiaj ib yam koj thiab, koj sim qhia rau kuv seb kuv yuav cas kuv thiaj muaj nyiaj li koj. Tus neeg muaj nyiaj ntawd hais rau tus me nyuam ntawd hais tias, yog tias koj xav muaj nyiaj ib yam kuv, tag kis sawv ntxov ua ntej thaum lub hnub tsis tau tawm, koj tuaj puag tom pas dej tom no kuv mam li qhia rau koj. Ces tus me nyuam no nws los tsev los pw lawm, nws xav ib hmos kaj ntug tsis tsaug zog hais tias, nws zoo siab na yom, hais tias tag kis nws yuav tau mus kawm lub tswv yim, muaj nyiaj lawm ces nws lub neej yuav muaj nyiaj. Ua ntej thaum lub hnub yuav tawm, tus me nyuam ntawd tau mus rau tom lub pas dej li tus neeg muaj nyiaj ntawd hais. Lub sij hawm uas nws mus txog rau tod, nws pom tus neeg muaj nyiaj ntawd sawv nyob rau tom pas dej, lub pas dej txij li tus neeg muaj nyiaj ntawd duav, txij duav na yom. Ces nws xav rau nws lub siab hais tias, ua li cas ho mus rau tod ne? Tus neeg muaj nyiaj ntawd co tes no na yom, tias los tom no no na. Ces nws xav rau nws lub siab hais tias, ua li cas ne, kuv tuaj kawm lub tswv yim muaj nyiaj xwb ua cas nws ho kom kuv mus rau tod? Tus me nyuam ntawd maj mam kwv dej mus txog tod. Tus neeg muaj nyiaj ntawd tsis tau hais lus li, nws cia li muab sab tes tuav tus me nyuam lub taub hau ces muab nias rau hav dej xwb na yom. Nws nias ob peb teg ua rau tus me nyuam ntawd txhav dej thiab nws nqos dej ntau heev ua rau nws ua pa tsis taus li na yom, ces nws siv zog peem kom nws dim tawm rov qab los xwb na. Ces tus me nyuam ntawd peem tawm plaws los ces nws npau taws heev, nws thiaj cem tus neeg muaj nyiaj ntawd hais tias, ua li cas koj muab kuv nias li no? Kuv tuaj no yog tuaj kawm lub tswv yim muaj nyiaj ntawm koj xwb, cas koj muab kuv nias rau hav dej no, koj yuav muab kuv tua pov tseg los? Tus neeg muaj nyiaj ntawd nug tus me nyuam hais tias, puas tas thaum kuv muab koj nias rau hav dej ntawd koj xav tau dab tsi tshaj plaws xwb? Tus me nyuam ntawd teb hais tias, lub sij hawm ntawd kuv tsis xav tau dab tsi li lawm, kuv tsuas xav txog kuv txoj sia xwb, kuv siv zog peem kom kuv tau kuv txoj sia xwb. Ces tus neeg muaj nyiaj ntawd thiaj hais tias, yog lawm, yog tias koj xav tau lub neej muaj txiag nplua nuj, koj xav tau lub neej muaj nyiaj thiab koj yuav tsum siv zog npaum nkaus li koj xav tau koj txoj sia no. Yog tias koj xav muaj nyiaj yam kuv, koj mus ua koj lub neej koj yuav tsum siv zog peem npaum nkaus li koj, siv zog npaum nkaus li koj xav tau koj txoj sia no na, koj thiaj yuav muaj nyiaj tau. Ces zaj dab neeg no tag li no lawm xwb. Zaj dab neeg no nws qhia rau peb paub thiab rau peb kawm tau hais tias, yog hais tias koj xav tau lub neej muaj txiag nplua nuj, xav tau neej muaj nyiaj, koj yuav tsum siv zog npaum nkaus li koj xav tau koj txoj sia. Peb yuav tsum ntshai txoj kev pluag tshaj peb ntshai txoj kev khwv. Peb yuav tsum ntshaw txoj kev muaj nyiaj, txoj kev khwv noj khwv haus tshaj peb ntshaw txoj kev uas peb tau zoo nyob hauv tsev. Peb yuav tsum ntshaw txoj kev uas peb mus khwv na yom, peb tau khwv na tshaj txoj kev uas peb tau nyob hauv tsev, tau nkaum nag rau hauv tsev xwb na. Yog tias peb yog neeg uas tseem txom nyem os, es peb yuav siv zog ua peb lub neej li cas? Qhov no yog ib lo lus uas kuv yeej nug kuv tus kheej tas li thiab kuv yeej nrhiav lo lus teb tas li. Yog li ntawd txoj kev siv zog ua lub neej no yog ua li cas? Koj los comment rau no nrog kuv sib tham tau na, es kuv yuav los nyeem koj cov comment thiab peb kawm paub ua ke os. Kuv lub npe hu ua Pham no, ua tsaug ntau os, sib ntsib dua.